Hoxe desembarcamos nas Illas Cíes. Queremos chamar a atención sobre o que nos di a Comunidade Científica Internacional. Se non actuamos contra o cambio climático, se non reducimos rápida e drásticamente as emisións de gases con efecto invernadoiro, espazos como este, que é a Praia de Rodas, no corazón do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia, poderían desaparecer mergulladas baixo o nivel do mar. Estamos en xornada de reflexión en Galicia e queremos pedirlle aos galegos e ás galegas que pensen no medio ambiente a hora de votar. Que voten con sentidiño. Hoy hemos venido a las Islas Cies. Queremos llamar la atención sobre lo que nos dice la comunidad científica internacional, que si no actuamos contra el cambio climático, si no reducimos rápida y drásticamente las emisiones de gases con efecto invernadero, espacios como este, que es la Playa de Rodas, en el corazón del Parque Nacional de las Islas Atlánticas de Galicia, podrían desaparecer bajo el nivel del mar. Es jornada de reflexión en Galicia y también queremos pedirle a los gallegos y a las gallegas que pongan el medio ambiente en la balanza a la hora de votar.